ada dua jenis magazine untuk AEG M4. Yang satu ini namanya high cap. High cap ini muatannya lebih besar, tapi dia bisa diisi dari sini. Isinya kita kerek, kita harus kerek dulu per 20 atau per 30. Tapi ada satu lagi yang mid cap. Kalau mid cap tinggal kita isi, kita udah nggak perlu lagi yang namanya kerek-kerek lagi. Jadi dia 150, kita main tinggal nembak 150 kali tanpa harus kerek-kerek. Kalau gue sih lebih cocok pakai mid cap karena nggak berisik kalau high cap, soalnya krek kita lari-lari.